I Ble Aeth hael y bore, Rhan 2. Roedd Manuelito'n methu deall hael y bore. Roedd yn gwybod I bod wedi cael profiadau erchyll, ac mae dyna'r rheswm pam ei bod yn methu siarad. Ond pan ddeithai Benito yr Arapaho a'r newyddion fod Chico'n fyw, roedd wedi credu'n siŵr y byddai hynny'n I symbylu I ddod dros ei anhwylder. Ond nid felly y bu. Wyt ti'n deall, hael y bore? Mae Chico'n fyw. Wrth gwrs ei bod yn falch bod Chico'n fyw, ond roedd ganddi ofn. Ofn ei wynebu. Ofn I ddoi beo hi am fethu amddiffyn ei fab rhag y cotia glas. Roedd ei mab wedi marw a hitha'n fyw. Dylai hitha fod wedi marw yn ceisio amddiffyn. Tân! Tân! Clywodd y cyhyrau yng nghorff ei thad yn cloi wrth i'r waed ddi-asbedain trwy'r gwersyll. Tân! Mae'r cynheia fyd ar dan! Roedd y tân wedi cydio o ddifri, ac ni fedrai'r Navajos wneud yr un dim ond edrych ac aros iddo losgi'n llwyr. Distawodd pawb. Doedd dim sgwrs i'w chlywed. Dim ond distawrwydd. Distawrwydd a dioddau distaw. 2 awr yn ddiweddarach, ar orchymyn Herero Grande, aeth Manuelito a 10 o lanciau I geisio darganfod tarddiad y tân. Fuon nhw ddim yn hir yn ei ffeindio. Yng nghornel un o'r ceiau fe welson nhw farilau gweigion o cerosin, ac 20 neu fwy o ffaglau. Roedd y tân wedi gynnau'n fwriadol. Wedi llosgu ar ochrau'r barilau roedd y geiriau US Army. Roedd y taflwr haffau wedi dechrau ar ei waith. Edrych, Chico! Arafodd Chico I geffyl. Roedd pob owns o'i gorff yn brifo, ond ni fynnau gyfaddau hynny wrth Tanwa na Benito. Pan arhosodd y ceffyl, edrychodd Chico I gyfeiriad braich estynedig Benito. Roedd cymylau trwchus o fwg du yn codi'n drochion ar y gorwel. Ceinant dy Cheili, gweiddodd Benito. Ewch I, gweiddodd Chico. Fedrai ddim teithio'n gyflym. Ewch, rhag ofn. Ac fel cath I gythral carlamodd y ddau nerth carnau I ceffylau am y ceinant. Wrth nesau gwelsant y llanast, roedd rhai o'r hen wragedd yn wylo I digofaint yn gwbl agored, a chryw o'r llafnau ifanc yn gweiddi ar Herero Grande I ddial ar y dyn gwyn. Yna cyrhaeddodd Manuelito. Yn araf dechreuodd y llwyth cyfan gyrraedd. Gwelodd Manuelito'r Arapahos a chododd ei law mewn cyfarchiad. Croeso, Benito. Amneidiodd Benito at y mynyddoedd. Mae Chico ar ei ffordd. Roedd hael y bore'n gwybod fod yr anochel ar fi'n digwydd. Beth ar wyneb y ddeiar oedd hi'n mynd I ddeud wrth Chico? Taflodd ei hun ar y bwndel crwyn yng nghornel y tipi a dechreuodd wylo drachefn. Fedra hi byth wynebu Chico? Fedra hi byth egluro wrtho pam I bod hi'n dal yn fyw tra oedd ei fab yn gelau'n oer? Roedd hi wedi clywed Benito pan fu yma o'r blaen yn sôn am ddial Chico ar y cotia glas. Beth tybed fyddai ei ddial arni hi? Tybed fedrai hi? Roedd hi'n dal I ysgwyd gan angerdd ei hwylo, pan gryfangodd at y cawell oedd ger y gwely. Yn araf tynnodd y gyllell hir ohono. Roedd ei llafn yn finiog loiw. Ac un trywaniad, gallai ladd a lleddfu I ffoen am byth. Dianc rhag ei heogrwydd, dianc rhag dial Chico. Hael y bore. Ferodd. Collyngodd y gyllell. Dechreuodd ei gwefusau grynu. Yn araf. Trodd. Hael y bore. Roedd Chico'n sefyll yno. Nid dicter na chyd, ond tosturi oedd ar ei wyneb. Ac roedd o'n estyn ei freichiau ati. Chico! Roedd Carlton wrth I fodd.
O'r diwedd roedd pethau'n dechrau symud yn ei blaenau. 100 o aceri! Faint sy ar ôl, Faint sy ar ôl? Dim, syr. Roedd ateb Carson yn syth ac i'r pwynt. Fydd gan y Navajos ddim grawn nac yd y gei yma, ar wahân i gynnyrch eu perlliannau a'r cig ag anwrdd hela. Fydd gan nhw ddim byd i'w cynnal. Yippee! Fyddwn ni ddim yn llawenhau yn rhifian, syr. Fe fydd yna hen ddial am hyn, ac fe ddaw yn gyflym. Ond fydd gan iddyn nhw ddim bwyd dros y geia. Bydd rhaid iddyn nhw ddod i mewn. Neu, oedodd Carson cyn cwblhau frawddeg. Neu be? Dwyn, syr. Dwyn? O, ble nawn nhw ddwyn? Ble o fewn cyrraedd i ceunant dy teulu? Yna ddigon o fwyd i fwyd o llwyth cyfan. Chwarddodd Carlton yn ei wyneb. Daliodd Carson i edrych i fyw i lygaid. Nid atebodd ei gwestiwn. Roedd Carlton yn dwp os nad oedd e wedi sylweddoli'r ateb. Yna gwawriodd yr ateb hwnnw arno. Yma? Wyt ti'n meddwl y don nhw yma? Pwy a wyr ben anw, syr. Indiaid ydyn nhw. Yr unig beth ydy, y tro hwn, maen nhw'n wahanol. Yn wahanol? Be ti'n feddwl? Rwan, maen nhw'n Indied sydd wedi gwylltio, syr.